Quand on pense aux femmes et aux déesses que Zeus a connues, on pense à la mortelle Alcmène, qui lui a donné Héraclès. On pense aussi à Métis, que Zeus a dévoré, donnant naissance à la déesse Athéna. On pense encore à Héra, qu'il a épousée, ou bien à la nymphe Io, que la déesse pourchasse par jalousie. Pourtant, on oublie souvent que Zeus a aussi connu Leto, la déesse Latone chez les Romains, qui lui a donné pour enfants Apollon et Artémis, deux divinités puissantes et redoutables. Prenons le temps d'observer son histoire par le petit bout du mythe. Aujourd'hui, Leto ou la mère passionnée. La vie de Leto mérite que l'on s'arrête davantage sur les textes. Cet épisode sera donc divisé en deux parties. Remontons assez loin dans le temps, au moment où les titans régnaient sur la Terre. Les titans sont les enfants du ciel, Ouranos, et de la Terre, Gaïa. Ils sont au nombre de 12. 6 principes mâles, les titans à proprement parler, 6 principes femelles, les titanides. Parmi les titans, on compte Océan, Céos ou Koéos, Cryos, Hyperion, Japet et Chronos. Chez les titanides, Théia, Rhéa, Thémis, Mnémosyne, Phébé et Thétis. Si Chronos et Rhéa sont bien connus de tous, Phébé et Céos le sont moins. La déesse, au nom signifiant la brillante, s'unit à son frère dont le nom signifie celui qui sait. Celui-ci a d'ailleurs un autre nom, Polos, faisant référence à la voûte céleste, puisque c'est lui qui assurait la bonne marche de l'ensemble du zodiaque, et donc des constellations du ciel. Phébé, quant à elle, est associée à la lune qui éclaire la nuit. Le poète Hésiode nous en dit plus sur leur union dans sa théogonie. Phoïbé, elle, entra au lit séduisant de Koios et, déesse, de l'amour d'un dieu, conçut et enfanta Leto au voile d'azur, Leto éternellement douce, douce du premier jour, déesse clémente envers toutes dans l'Olympe, bénigne aux hommes autant qu'aux dieux immortels. Elle mit aussi au monde Astérie au beau renom, que Persès un jour conduisit dans sa grande demeure, pour y être appelée son épouse. Et Astérie conçut et enfanta Hécate, que Zeus, fils de Cronos, a voulu honorer au-dessus de tous autres, en lui accordant des dons éclatants. Son lot est à la fois sur la terre et la mer inféconde, mais en même temps, elle a part aux privilèges qu'offre le ciel étoilé, et elle est respectée entre toutes par les dieux immortels. Il s'agit donc d'une fratrie reconnue par Zeus, qui séduit Leto afin de lui donner 2 enfants. Mais la chose est loin d'être aisée. D'ailleurs, on apprend par Apollonios de Rhodes que Zeus avait aussi séduit Astérie, qui avait fui les avances du dieu en se transformant en caille. Et elle se serait réfugiée sur l'île qui porte désormais son nom, Astérie, et que l'on recroisera un peu plus tard. Replaçons-nous donc à l'époque où Zeus semble déjà marié à Héra, puisque celle-ci est jalouse de l'union de Zeus et de Leto. La déesse du mariage interdit à toute terre d'accueillir la déesse pour lui permettre d'accoucher de ses 2 enfants. L'auteur de l'hymne homérique à Apollon nous raconte la naissance du dieu. Il s'agit d'un poème anonyme daté entre le 7e et le 6e siècle avant notre ère. Et il s'adresse à Leto. « Salut, bienheureuse Leto. Tu mis au monde ces superbes enfants, le seigneur Apollon et l'archère Artémis. Elle à Ortygie, et lui dans l'âpre d'Élos, quand tu vins t'appuyer contre le Ceinte et sa large falaise, tout près du palmier, au bord des ondes de l'Inopos. » Selon beaucoup d'auteurs, la déesse Artémis parvient à naître d'elle-même, et elle aide ensuite sa mère à accoucher. En tout cas, dans le même hymne, l'auteur fait ensuite la liste des lieux visités par Leto pour donner naissance à Apollon, en considérant qu'Artémis est déjà née. Et je reprends donc. Ce fut dans tous ces lieux que Leto, sur le point d'enfanter l'archer, vint en suppliante avec l'espoir qu'une de ses terres voudrait bien donner asile à son fils. Mais, saisie de terreur, elle tremblait,
Nulle d'entre elles n'eut assez de courage, si fertile qu'elle fût, pour accueillir Phoebos, avant que la noble Leto, foulant le sol de Délos, demanda à cette île en paroles ailées. Délos, si tu voulais être la demeure de mon fils, Phoebos Apollon, et y laisser fonder un temple prospère, personne d'autre ne touchera jamais tes bords, ni ne t'honorera de sa présence. Tu ne seras pas non plus, je pense, riche en bœufs ni en moutons. Tu ne porteras point de vignes, ni ne verras grandir des plantes sans nombre. Mais si tu possèdes le temple de l'archer Apollon, le monde entier se rassemblera ici pour mener des hécatombes à tes autels. Sans cesse, une énorme fumée jaillira des chairs grasses. C'est par le bras d'autrui que tu nourriras tes habitants, puisqu'il n'y a pas de fertilité dans ton sol. Elle parlait ainsi. Joyeuse, Délos lui répondit en ces mots. Leto, fille toute glorieuse du grand Céos, j'accueillerai volontiers dès sa naissance le seigneur archer. À vrai dire, j'ai chez les hommes une affreuse réputation, tandis qu'alors on me comblerait d'honneur. Mais je tremble de ce que l'on dit, Leto, et ne te le cacherai point. On raconte qu'Apollon sera d'un orgueil sans limite, et qu'il viendra commander en maître aux immortels et aux mortels sur la terre qui donne du blé. Voilà pourquoi j'ai affreusement peur dans mon esprit et dans mon cœur. Je crains, sitôt qu'il verra la lumière du soleil, qu'il ne méprise mon île à cause de l'âpreté de son sol, et qu'il ne la retourne du pied pour la pousser dans les profondeurs de la mer. Alors, sans cesse, les grandes vagues viendront en foule battre mon front. Pendant ce temps-là, il ira dans une autre terre qui aura su lui plaire pour s'y bâtir un temple avec un bois sacré d'arbres touffus. Les poulpes se feront des gîtes dans mon sein, et les phoques noirs de tranquilles demeures en l'absence des hommes. Ah, si tu t'engageais, déesse, à me jurer par un grand serment qu'ici même il fondera d'abord un temple magnifique, qui sera l'oracle des hommes, puis de l'humanité entière, tant il aura de renom. Elle parlait ainsi, et Leto prononça le grand serment des dieux. J'en atteste maintenant la terre et le vaste ciel là-haut, et l'onde débordante du Styx. C'est le serment le plus grand et le plus terrible qui soit pour les dieux bienheureux. Oui, Phoebos aura ici et pour toujours son autel odorant, son domaine. Il t'honorera plus que tout au monde. Quand la déesse eut achevé de prononcer son serment, Délos fut toute joyeuse de la naissance du seigneur archer. Pour Leto, pendant 9 jours et 9 nuits, elle fut traversée par les douleurs indicibles de l'enfantement. Les déesses étaient toutes dans l'île, et les plus nobles, Dionée, Rhéa, Thémis et la bruyante Amphitrite, ainsi que les autres immortels, sauf Héra au bras blanc. Elle demeurait assise dans le palais de Zeus qui assemble les nuées. La seule à ne rien savoir était Ilithyie, qui allège l'enfantement. Elle demeurait assise sur le haut de l'Olympe, au-dessus des nuages éclatants. Ruse habile des rats aux bras blancs qui la retenaient par jalousie pour ce que Leto aux beaux cheveux allait enfanter alors un fils robuste et sans reproche. De l'île aux belles maisons, elles envoyèrent Thyris, afin qu'elle ramenât Ilithyie, en lui promettant un grand collier, fait de fils d'or entrelacés et long de 9 coudées. Elles lui ordonnèrent d'appeler Ilithyie en évitant Héra aux bras blancs, de peur que celle-ci ne lui parlât pour la détourner de son chemin. Après avoir entendu ce message, Iris, aux pieds prompts comme le vent, se mit à courir et franchit rapidement toute la distance. Sitôt atteint l'Olympe neigeux, séjour des dieux, elle appela tout de suite Ilithyie pour la faire sortir de la grande salle et lui dire en paroles ailées tous les ordres donnés par les déesses qui habitent les demeures de l'Olympe. Elle sut convaincre son cœur au fond de sa poitrine. Elles partirent, et leurs pas faisaient penser au vol de craintives colombes. Quand Ilithyie, qui allège l'enfantement, eut foulé le sol de Délos, Leto fut à l'instant saisi par les douleurs et eut le désir d'enfanter. Jetant ses bras autour du palmier, elle enfonça ses genoux dans l'herbe tendre et, sous elle, la terre sourit. Hors du sein maternel, il jaillit à la lumière, et toutes les déesses lancèrent des cris. C'est alors Phoebos du Péant que les déesses, de leurs mains pures et sans tache, te baignèrent dans une eau claire.
Elles t'enveloppèrent dans du linge blanc, fin et tout neuf, et t'entourèrent d'une bandelette d'or. Apollon au glaive d'or ne fut point allaité par sa mère, mais Thémis, de ses mains immortelles, préleva pour lui la fleur du nectar et de l'ambroisie délicieuse. Léto est joyeuse d'avoir enfanté un fils vigoureux et qui sait porter l'arc. D'ailleurs, la suite de l'hymne raconte qu'Apollon, immédiatement après être sorti du ventre de sa mère, demande d'avoir son arc et son carquois. Quelques siècles plus tard, le poète grec Callimaque de Cyrène, au IIIe siècle, a composé lui aussi des hymnes, dont un qui est destiné à l'île de Délos. Dans son hymne, il met en avant les dons de prédiction d'Apollon, encore dans le ventre de sa mère. Et c'est d'ailleurs Apollon qui parle. Une île s'aperçoit sur les flots, terre étroite, errant sur les mers, point de racine qui la fixe. Comme la tige de l'asphodèle, elle vogue au gré des courants. C'est là qu'il me faut porter, là tu trouveras un accueil, il dit, et les îles de la mer s'enfuyaient. Toi, Astéria, qui te plais au chant, tu venais de Leucbée pour revoir le cœur des Cyclades. Ton cœur se consumait à voir de lourds tourments de la mer douloureuse. Héra, fais de moi ce que tu voudras, je n'ai tenu compte de vos ordres menaçants. Viens, viens à moi, Léto. Tu dis, et Léto trouva la fin souhaitée de ses cruelles erreurs. Elle délia sa ceinture et s'appuya à la renverse contre le tronc d'un palmier, torturée d'une détresse cruelle, sa chair s'inondait de sueur. Elle dit, le corps en douleur, « Pourquoi, mon enfant, pourquoi encore accabler ta mère? Elle est là, cher fils, l'île qui flotte sur les eaux. Viens au jour et, doux à ta mère, sors de mes entrailles. » Épouse de Zeus, à lyre pesante, tu devais bientôt tout savoir. Bien vite, elle fut près de toi, la messagère. Encore haletante, la parole entrecoupée par la crainte, elle dit « Héra, vénérable reine des déesses, je suis tienne. Toutes choses sont à toi. Tu trônes, souveraine légitime de l'Olympe, et nous ne craignons le bras d'autre déesse que de toi. Sache, ô ma maîtresse, qui mérite ta colère. Oui, Léto trouve une île pour y dénouer sa ceinture. Toutes la repoussaient, nul ne lui faisait accueil. Astéria l'appelle par son nom à son approche. Astéria, souillure de la mer. Tu sais tout. Tu le peux, chère maîtresse, prends la cause de tes serviteurs, qui pour ta volonté foulent la terre. Elle dit, et sous le siège d'or elle s'assit, comme la chienne d'Artémis. La poursuite, une fois cessée, se couche sur les traces de la bête de chasse, les oreilles dressées, toujours prête à entendre la voix de la déesse. Tout de même, la fille de Thomas se tenait sous le trône d'Héra, et, sans laisser jamais de garder sa faction, même à l'heure que le sommeil étend sur elle son aile d'oubli, sur la place, à l'angle du trône divin, la tête penchée doucement, elle dort inclinée. Elle ne défait ni sa ceinture ni ses sandales de course pour ainsi répondre aux premiers mots de sa maîtresse. Mais Héra s'écria, dans la douleur indignée, « Vous donc, les honteuses passions de Zeus, que tels soient vos hymens secrets, telles vos couches clandestines, non pas même là où font les leurs, mais les souffrances, les misérables servantes, mais là où enfantent les phoques, les monstres marins, sur des rocs perdus. Pour Astéria, je ne garde nul ressentiment de sa faute, et n'irai point lui faire le mal qu'elle mériterait bien, car c'est à grand tort qu'elle eut complaisance pour Léto. Mais je l'honore singulièrement pour avoir respecté ma couche et préféré la mer à l'hymen de Zeus. Elle dit, et les cygnes, servant mélodieux d'Apollon, quittant le pactole de Méonie, 7 fois tournèrent autour de Délos, 7 fois ils chantèrent pour l'accoucher, les oiseaux des muses, les plus harmonieux entre tout le peuple ailé. Et plus tard, l'enfant à sa lyre fixa autant de cordes que les cygnes avaient 2 fois chanté aux couches de sa mère. Une 8e fois, ils ne chantèrent pas, mais le nouveau-né bondit du sein maternel, et les nymphes déliennes, race du fleuve antique, largement entonnèrent le chant sacré d'Ilithie. Et l'éther qui résonne retentit une perçante clameur. Héra n'en eut point d'ombrage, car Zeus avait effacé sa colère. D'or à cette heure
Fut toute la terre, ô Délos, d'or, tout au long du jour, coula le flot de ton lac arrondi. Et d'or fut la frondaison de l'olivier qui vit naître le dieu. D'or les hautes eaux du profond Inopos en son cours sinueux. Et toi, de dessus le sol d'or, tu soulevas l'enfant, et le pris dans ton sein, et tu clamas, ô grande déesse, déesse aux 1000 autels, déesse aux 1000 cités, qui porte toutes choses. Et vous, terre féconde, continent, île qui m'entourez, me voici, moi Délos, terre aride. Mais Apollon Délien sera nommé en mon nom, et nulle terre ne sera chérie d'un dieu, autant que je serai chéri, moi, d'Apollon. Je ne serai plus une île errante. Tu parlas, et ses lèvres passèrent la douce mamelle. On l'a vu avec ces deux extraits, l'île de Délos est en fait une île flottante, une île errante sur la mer, se retrouvant tantôt dans le nord, tantôt dans le sud de la mer Égée. En tout cas, c'est cette particularité qui a poussé l'île à accepter l'accouchement de Leto en son sein. Chez les Romains aussi, on parle de cette légende. Et on retrouve le fabuliste Hygin qui appuie sur la cruauté des rats, car c'est elle qui envoie le serpent Python afin de pourchasser Leto. Python, fils de la terre, un énorme serpent. Il avait coutume de rendre les oracles sur le mont Parnasse avant Apollon. Le trépas lui était promis par le destin de la main de l'enfant de Latone. À cette époque, Jupiter coucha avec Latone, fils de Pollux. Quand Junon l'eut appris, elle fit en sorte que Latone accoucha en un endroit où le soleil ne parviendrait pas. Quand Python sut que Latone était enceinte de Jupiter, il se mit à la poursuivre pour la tuer. Mais le vent Aquilon, sur l'ordre de Jupiter, l'enleva et l'emmena auprès de Neptune. Celui-ci veilla sur elle, mais pour éviter de défaire l'ouvrage de Junon, il la mena en l'île d'Ortygie, qu'il recouvrait de ses flots. Ne l'ayant pas trouvée, Python revint sur le Parnasse. Mais Neptune ramena à la surface l'île d'Ortygie, qui fut ensuite appelée Délos. Là, embrassant un olivier, Latone enfanta Apollon et Diane, à qui Vulcain offrit pour présent des flèches. 4 jours après sa naissance, Apollon tira vengeance des épreuves infligées à sa mère. Il se rendit sur le Parnasse et tua Python de ses flèches. On l'appelle pour cela Pythien. Il jeta ses os dans un chaudron qu'il plaça dans son temple et institua pour lui des jeux funèbres, jeux que l'on appelle pythiques. Malgré tout cela, Leto n'est pas au bout de ses peines. Lorsqu'elle a enfin réussi à accoucher de ses jumeaux, elle poursuit son périple sur Terre. C'est ainsi que s'achève la première partie de cet épisode sur Leto, la mère d'Apollon et d'Artémis. Nous avons déjà beaucoup parlé des peines endurées par la déesse pour donner naissance à ses enfants et surtout à Apollon. Dans la seconde partie de cet épisode, nous verrons comment ses propres enfants, si protégés par leur mère, lui renvoient l'appareil et deviennent tous deux protecteurs de la déesse. Merci d'avoir écouté cet épisode du podcast par le petit bout du mythe. N'hésitez pas à vous abonner à ce podcast sur votre plateforme de streaming préférée et à laisser 5 étoiles sur Apple Podcast et Spotify. Partagez cet épisode sur les réseaux sociaux pour que nous soyons toujours plus nombreux à faire vivre ces petites histoires de la mythologie. À bientôt pour un nouveau coup d'œil par le petit bout du mythe.